Donner, guys, we go donner. Yes, yes. Okay, we go donner. We go donner. Down. Tikulandireni kuchokera kuno ku Blantyre, tidakali mu mzinda wa Blantyre. Kuyamba kaja tinali ku Neno. Pabada kali pano tabwera mu mzinda wa Blantyre ndipo pano tili pa Lunzu Trading Center. Imene ndi town imene timayamba kuipeza tikakhala kuti kuchokera mu mzinda wa Lilongwe ndiye tikupita mu mzinda wa Blantyre. Timayamba kufika pano pa Lunzu kenaka timafika mu mzinda umenewu wa Blantyre. Ndipo tsiku la lero kunoko kwatentha ndithu, ndi tsiku limene kuti kutentha ndimayankhula nthawi ija chokera ku Neno kumene kumayatentha fufupi 36 degrees Celsius, kutentha kwambiri, koma kunoko kuoneka ngati kuzamafika chamma 30 degrees Celsius mpaka dali pano 28 29 30 degrees nimene ilili nyengo. Ndi pano pa Lunzu pauchitika ntchito zambiri imene zochitika zachitukuko. Chizina mwa izo ndi nkhani ya msewu. Pano kumangapo msewu, mbuyo monsemu pano malo ano pakhala pali povuta kwambiri kudutsika chifukwa chokuti msewu umenewu unali wovuta kwambiri kuti anthu akoza kudutsa, unali waung'ono komanso wa maenje. Wapata kali pano boma ndithu likumanga msewu malo ano alunzu ndi mtunda wautani ndithu amene mukamafika kuno mwina makhala mukuona ntchito amene kuoneka ngati kutheka ndithu chifukwa chokuti kwa amene akuona pakanema ndiye kuti mukhonza kuona kuti mbali imodzi tala watheka nditi kwasalanso mbali ina. Ndiye malo ano ndi pamsika, pali msika ndithu chakudzanja lamanja tikakhala tupita mu mzinda wa Blantyre. Ndiye panopa pasonkhana anthu osiyanasiyana, tifuna tidziwe kuti chikuchitika nchani. Padakali pano tili ndi anduna azofatsa nkhani amene wandi olemekezeka a Moses Kunkuyu alipo mpano. Olemekezeka Kunkuyu tinakuonani kumene ya president ama khazikitsa ntchito ija ya AIP. Pano tikuonani malo ano mafama mfotokozere kuti chikuchitika nchani. A president akhazikitsa ntchito ija ya AIP uku kuzalewa koma anadutsa pano popita kuzalewa. Ndiye nafe tinaliso pano dzulo tinali ndi msonkhano chapatsogolo apo pamenepo anthu amayesera kuti pakubwera president kuyambira dzulo. Lero podzafika president uja amuona akuti president timandikirira dzulo uja sanabwere pa msonkhano ndi uyo adutsa apa ndipo adutsanso kuchokera kumene ndeti kumene kuja anthu anazoti akuluakulu panopo tikufuna president Chakwera aime pano akuti ifeyo pali nthawi inake tinapanga kachipongwe pa msika uno, tinapanga zinthu zosakhala bwino pa msika uno, akufuna kudutsa president wake imwe akuti tikufuna tiyende ndi maondo ifeyo pano. Ifeyo tifuna tionetse kwa president Chakwera tinali ana osadziwa ndeti kuti tsono Chakwera atunde kholo aliyense mokuti a president anazoti no ineyo ngati anawo akutero ndiye ndisakangoyima pa msewu komano ndikalowe mu msika mwawo ndione mavuto amene ali nawo chifukwa choti pamene paja tikupanga maprojekti ine mmene maonera misewu akupangayi akupanga zimenezo president wake ndi Chakwerayo. Ndi anthuwa anapempha zimenezo ndi a president chawakomera akuti ano ngati zili choncho ine ndikayima komanso mwina ndikaguleko ndiwo ndi atiwo a president akhoda ndikulowa mu msikamo. Ndi ife kuti angofika pano akalambula bwalo kuti anakasi mfumu ikufika ikacheze ndi anthu ake mu msikamo tikwadikirira president alowe akacheze nawo anthu akagule zogulagula ndikumapitira nyumba yachifumu. Mwina tafotokozani olemekezeka nkhani zachitukuko zimene mukugwira kuno ku Blantyre. Tikuona msewu umenewu komanso ngakhale pano pa msika pano pato ku Blantyre kuno mukayang'ana si nkhani yongoti ku Blantyre kokha kuno koma kuti msewu kumene kuchokerako mudziona kuti kuyambira kane mwemwani muja mukafika pa Tsangano muona zochitika, mukafika pa Dedza muona zochitika, mukafika pa Kampepuza muona kukonza kwa misewu kuchitika apako. Munthu amene adzakhale kuti akuyenda from Blantyre kupita ku Lilongwe adziona ndi pattern ndithu kuti pa trading center paliponse taonapo ngozi umachitika, mwina magalimoto kusesa anthu akudutsa ndi kupha anthu ambirimbiri. Imene kuchitikayi ndi design imene tidzipeza malo angapo mukachoka pano mwakafeterekeze pamene pa Kampepuza mukaona padzikaoneka chimodzimodzi ndi panopo kuti magalimoto adzidutsa mwaokha, magalimoto amene akupatuka kuti atsise anthu adzidutsa mwaokha, anthu amene akupanga malonda adzikhalanso kusairiko. Ndifake muona pakhala ngati chikhoma apa khoma lija nkuti anthu asamapezeke mu msewu mukupewa ngozi ngati zimene zija ndi muyipeza patani imene ikuyenda konseku pa Kampepuza padzakhala chimodzimodzi ndi pa Lunzu.
pa tsangano padzakhala chimodzimodzi ndi pakampepos ndi dongosolo kuti patani imene achakwerawo akubweretsa mutsogoleri wawo anthu apansika akhale otetezeka adzipanga malonda awo komanso atetezeke miyoyo yawo kunoko kuno timanena dzulo kuti mukalowa ntaunimu mupeza kuti anthu amene akuchoka kundilanda kupita kumakhetha akulozerani nsewu umene akuwapangira apresident Chakwera komanso mukapeza kuchoka mu highway muja kupita kukanjedza paja invenisaki paja nsewu umene uja panalibe pale pachire pene paja koma pano magamoto amadutsa pene kuchokolo kupita mbali inaiti mukachoka pa Queens pachoka tukira kwa akamba mupeza ni nsewu wanyone ule kuchire kwa mandevu koma pakudutsa lero kuli bridge ya makono anthu akudutsa kumeko ndikuti amene amayenda kuchokera ku Chilobo kuti adzadutse pa CIA pa Mount Pleasant ukazungulira pita ku Queens anthu amene aja onse ogwira ntchito ku General Corner tsopano akumangodutsa pene paja yachidule apapanso pa Mount Pleasant pakatukira pa bridge paja ukadzera ku mibawa ku studio yake misewu ije yakonzedwa lero tikumadutsa from Stella Maris uyo akatukira mpaka na ku Chilobwe ukatukira ku Living Waters kuti misewu yonse ikupangidwa kuti anthu adzitha kuyamikira kuti chimene amafunira boma chikuchitika mukayenda paliponsepo mupeza nyumba za polisi zichatimanena zija kuti ayitimanga nyumba anapitapo ena ukawendera nyumba za polisi pena makhala kukanjedza uchi koma sipanamangidwepo nyumba lerolo sinkhaniso yongokamba paliponse pa nyumba za polisi masukulu ndi zichamene olemekezeka chositsulo olemekezeka akatsonga kuti masukulu mwatipatsanawo pena paliponse masukulu akumangidwa zipatala zamangidwa mmenemu chipatala chicha kwankoka kuna Ncholi chamalizidwa ndipo chinatsekulidwa chimene chichi so paliponse pamene panafune pakhale chitukuko a president Lazarus Chakwera akuyika chitukuko ndi chifukwa chake kuti ifeyo tu ngati tikamati boma timatanthauza kuti amene akuwafikira anthu amene akuwapatsa anthu chakudya anthu akaona chakudya chija nyumba amati boma lija ndilili akaona kaya polisi amangira nyumba amati kwa ineyo boma ndilili ndingatalensa akuona chomaloza kutero kamene mpena akunena zoti bomatu ndi lomweli la Chakwera president iyo ndi imweyo Lazarus Chakwera aichathokoza mwina uthenga ndikusawa kutenda mali makomo kuno kulunzu ku Blantyre akuonera ndi kumvera ngakhale malawi muno uthenga amene nawo pita kwa Malawi ndotani pa zachitu chimene boma la president Chakwera linawo potukula dziko lino komanso anthu apano pa Lunzu koma kuti tizikhala okhala ndi chidwi pa zimene zikuchitika pa nthawi imeneyoyo tiyende limodzi ngati dziko kuli ndondomekoja ya ATM agriculture tourism and marketing mwina tosefe sitingalowerere mbali ya tourism sitingalowerere tosefe mwina mbali ya mining koma mbali ya agriculture ni mbali yophweka kwambiri mbali ya ulimi aliyense amanena zokuti mwina malo tinawo koma zipangizo tilibe ndi president Chakwera akunena kuti lerolo tiyeni tikalime amene ali ndi munda koma kuthekera nako kolima koma zipangizo alibe alandireza AIP koma ena amene kuthekerako muli nako koma munda mulibe koma mavuto muli nawo mtukula pa khomo komanso ena amene mwina muli ndi munda waukulu koma zipangizo mulibe kuthekera muli nako akuti tapitani kwa agikomu kuti mukatenge ndalama kumene kuti mugula kaya ndi matrakitala mugula kaya ndi machine a irrigation mukagule kumene kuja mupangire ulimi enanu tapitani kunife mukatenge ngongole anife akupereka ngongole zimenezo 70,000 households ipindule ku zimene zicha ndimuona kuti achinyamataso ndi product yawo yongopanga target achinyamatawo zimene zizi ndizothandizira kuti wina aliyense apite kumunda akalime lero oti kulima ndi fashion amalawi pano mupite kaya mugwira ntchito kaya owulutsa nkhani mukafunsani kumene kuja wina momuja wina akungokhala kumangopanga edit nkhani ndi zina zotero koma wina uja ali ndi chimunda kumudziko akulima kaya mugwira ntchito mbanki muja wina wangogundika ndi za mbankizo koma anzake momuja adatenga munda wa makolo awo panopo ndi fashion ndithu anthu azindikira kuti mulimi ndi mmene muli nkhani so farming ulimiwo ndi game changer chimene chimasintha dziko ife chitatisinthire ndi zimenezi ulimiwo mining ija zimene zitasinthe dziko limene tikupempha kuti mogwirizana ndi chimene president amapanga lero nyumba zimene zikufikirika zija ndi AIP komanso zipangizo zina ifeyo tikhale mugulu limene lolo ine ndine mmodzi amene tsopano tinayamba kugundika ndi zaulimi pena kumakena kumafoka koma chidwi ichi cha president ndinamizira chani chifukwa akundiuza kuti ngati ukufuna zipangizo dzatenge akupatsa fertilizer ukufunayo mbewu ukufunazo kaya ndi mapampu izonsezo akupatsa so chimene ntakakamina lija nchalepherero panga ulimiri chani siri kuti musiye ntchito yogwira ntchito ku MPC ngazigwira ni ntchito pitilizani koma munda uja takalimani ndi fashion itu iyi ndi revolution ya nyuwani kuli ulimi ku Malawi kuno panopo chimanga mukaona thumba lija 39,000 kwacha tumana zoti ladula linali pa 5,000 kwacha mbuyo koma mudzaone kuti chimeneno ikupanga 39,000 ija kwa munthu amene amagulitsa chimanga matumba 5 kuti akagule matumba 10 akagule fetereza thumba limodzi
kwa amene ujayo lero munda wake omwe uja anakolola matumba ake 20 aja ndi amatengapo 10 kukapezera fetereza lero akutengapo awiri kukapezera fetereza akutsala matumba ambiri ndi ukautenga ulimi uja ngati business amene akugulitsa chosopanda amene akulandira ma 39,000 aja ndilitsiyang'ana mbali zonse ziwiri panopo ngati zotowo chimanga chikumadula tiye tisankhe mbali usankha kukhala mbaliti sankha kukhala mbali iweyo yazogulitsazo usankhe mbali yazogulitsazo chifukwa ife mbali yazogulitsazo zikachuluka pansikapa ziyamba kutsika mitengo zikamatsika mitengo akhala amene ali kumudzuja afikira amene safikirayo mtukula pakhoma president ampatsa dziko lakonzeka likatero athokoza kwambiri anduna zikomo kwambiri amene wandi anduna zofarisa nkhani iwo wandithu ndi Moses Kunkuyu amene amafotokoza mai inu zina neno da Nendi Togo. Togo nda Magawa. Tufa timbe cha hapa tukanga dadu tsakomwepa ndiye tafotokoza inu mukutani pa Nimapanga business. Mumapanga business Yeah. tabwera chapa mumapanga business yanji Ya restaurant. mu restaurant musikamu Ayo. chapa tsogolo mukumva bwanji kuti zina lake nchani Emmanuel take away and stop over. Yeah. Mukumva bwanji kuti president akima malo ano tsiku lalero. Ndipo ndezonyadisa kwambiri zimene zosowa sitinazonepo so. Mwasangala kwambiri. Opya. Chabwino. Ndiye iniyo puta president abwera tsiku lalero chisangalo chanu muonesa bwanji ndi musangala. Ene alesa matabwera uko tibereka drink. Mwamba bota. Komano iya papa chambire ni kubwera dzulo. Dzulo kunali achimwendo banda. Nde atipasa business yambiri yochuluka. Dzulo zinaenda kwambiri. Zinaenda kwambiri leroso atipasa business ndeti kungoyamika kwambiri. Kubwera kwawo. Kwambiri. Ndipo ko basi zinthu zasintha kopi. Kutenga wanu ndotani iniyo ngati mmodzi ochita business pano pa msika Lunzu. Fati chizenda machula achimwendo banda mwawo ndawafika apa. Fati chizenda nawo patimve mawanu ndotani pomaliza za kubwera kwa president tsiku lalero. Boma ndilo mweri basi. Palibeso kupanga zina boma ndilo mweri. Boma ndilo mweri. Tiye zoni. Chopakisa ndo boma kero mweri ndi chani inu ngati opanga business pano. Zambiri za sintharu kwambiri. Zambiri za sintha ina fetereza cha ina zimanga anthu atalandira chimanga talandira ma 70,000 acha ndalama chani ndiye akhangati atipanga empower kuti tipange business. Yeah. Zina chamanenda? Togo. Yeah. Yatokoza tibu yatizaji Emmanuel Bwerani. take away and stop over tibu yatizaji palusi pompano Pompano inaso ili hapo halfway hapo. Munindi Ziwiri. Tibu yatizaji uwu tikala weso wina. Motivate. Yatokoza kwambiri. Zikomo. Mai inu mupire mukati konzera mawano tsiza ndoda. Hayi ndikuthokozana ukuthi Thokoza nawo. ndabwana anga amenewo. Ndabona anu inu anakulembana ntchito. Tathokoza ndiye inu mumva bwanji kuti president bwa tsiku lero. Hayi ndingonyadira. Munyadira. Tathokoza. Ndithu. Zikomo sina chamanenda? Linda Edward. Linda da? Edward. Munamba kuya ntchito liti. Ni chaka chati. Mukukuya ntchito kumene ku. Mumaphika zokudya zanji ku Emmanuel take away. Logo beef, hybrid, chicken, liver, ofozi. Nyama ina iliyonse. Moti ndikabwera ndizapeza zokudya? Jamboso. Yatokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Sina chamanenda? Linda Edward. Mai Linda Edward. Yatokoza kwambiri mai. Zikomo kwambiri. Ndiye amene watu ndi ena mwa anthu amene atakumana awo kuno ku Lunzu. Iwowa ali ndi restaurant yawo aonena kuti ayi kubwera kwa achimwendo banda dzulo kuno ipangisa nsonkhano akuti business apita patali kwambiri. Honorable mwamva amene amayankhulira mafamu taima mwina makacha chapa cholinga chokuti anthu akonere kuti mwamva amene akufotokozera iwo akuti mene akuonera zimene zikuyendera malayi muno kuno Blantyre kuno ku Lunzu akuti akuona ngati kuti yaye boma lipitirire. Inu muwamva chonchi choke kwa anthu ngati amene wa business mukumva bwanji? ineyo nakhala kuvenda nthawi itali msika walimbi moti anthu akulimbi amandidziwa mavuto anthu wadziwa kwambiri inde pena ziyende pena sayende ni moyo wa venda koma chimene amafuna venda kwenikweni ndikampamba kakang'ono kati kuti azithamanga tsiku ndi tsiku. Venda sovuta venda amafuna kuti bola akamaweruka anyamule kajumbo munthu akalandire pakhomo amayendera mawu aja manena ambuye kuti tipaseni chakudya chaliti chalero school fees yalero. Venda sunga mamuze za 10 years kutsogolo venda ndi pompopompo ndiye chifukwa chake tikuti mwina ngongolesi timazitalikisa kwambiri pali ngongole zina zing'ono zimene mwina anthu akufuna 250,000 kuti mwina kampamba kawo kapite patsogolo
koma tichose chikole, tichose zija tikumafunsa kuti mubwerese nyumba, mubwerese chani, ndiye uthenga wawo. Ndayenda musikamu kuyambira jana usiku nali kuno, dzulo nali kuno, lero a president ankunduza kuti ayi ndikamachokako ndifuna ndikayimeso ku Lunzu. Ndamva kuti kuli anthu ali mavuto angapo. Tatisangalatsa kwambiri. Tifuna president asamakhale mu office. President adziyendera anthu kumudzi. President adziona kuzunzika kwa anthu. Tikamanena kuti mavuto sazatha, sititanthauza kuti mayankho sapalibe. Mavuto azakhalapo. Chifukwa choti zokhumba za munthu ndi zambiri. Tikuchulukana, tikuberekana, komanso zipangizo zokugwiritsa ntchito zimachepera. Koma munyengo imene president alipo azipereka mayankho. Tufuna Chakwera mayankho awawa afikira anthu apa Lunzu. Lero ndi masiku amene akubwera. Ndiye kubwera twanifi, kubwera anthu amene misika ngati iyi afuna agawe ngongole zing'ono. Ena za ulimi unchamamvera kuzalewa kucha. Kuti ena ali ndi malo 5 acres apatsa 1 million kwacha. Akagule matumba 10 afedereza. Pa matumba 10 ipo azagulitse chimanga pa mtengo odula. Chimanga chicha azachigulitsa ma 30 ma 40,000. Ndiye kuti nawonso school fees yawo anakayipeza. Angateso kukulitsa muna kumanga kanyumba kuthandizika. Koma lero musika muno ndifo okondwa kwambiri kuti tili ndi anthu akumapezeka azathu otsutsa boma, akumanyengerera anthu awiri atatu kwauza kuti tazikuwani cholinga ifeyo tisawapeze anthuwa. Iwowo zawo zinayendera kale, anabayiba ndalama anayikayika m'manyumba mwawo, koma ambiri mwa anthu awawa adakavutikabe. Ndiye kuti ifeyo tizikawadusa anthu awawa osacheza nawo tikuwalakwira. Kuli bwino ifeyo tilowe musika ticheze ndi anthu tikhale nawo. Ndiye chifukwa chake kunduna wa maboma ang'onoang'ono tikukhazikitsa magulu amavendawa ndi cholinga chokuti tizicheza nawo, tizilimbikitsana nawo. Komanso tikakhalakhala president wa dziko mwini wache azilowa mmenemu mene akupangira Chakwera lero kulowa kudzakumana ndi anthu. Ndiye uthenga amene mukufuna kuti mwasire ya Malawi pamene kubwera kwa president malo ano kuno ku Lunzu, musika wa Lunzu pamene akubwera kuno komanso choka malo ano, uthenga amene mapasa Malawi pachidwi cha boma unduna wanu umene upo ulimbikitsa nkhani chitukuko kuno madera osiyanasiyana, uthenga wake ndi otani? Choyamba tikhale ni misika pamwamba, timange misika yatsopano ibe dayamba kale kumanga, tikonze malo a misika mene mukuonera msewu wa Lunzu pansika pano pakhale pamwamba. Mukuona pano palibe ma floodlights, tifuna tike magetsi paziwala pa Lunzu, munthu akafika pa Lunzu adziona kuti pa Lunzu paja ndi apa. Chachitatu tifuna kuti tidzimva madandaulo a anthu kumudzi, osati tidzingowadutsa vuvu ngati kuti tidzafune nthawi ya mavoti. Anthu ati afune lero tiyafune nthawi ya mavoti. Ndiye ife tifuna tipange ubale ni mavenda, ubale ni machamani, ubale ndi anthu, tiyathandize kuwapezera ngongole zing'ono kuti miyoyo yawo nawonso isinthe. Ndiye kuti zimenezo zitheke kunduna kuja tikaziphikaphika timakazisiya pa tebulo pa munthu wamkulu president. Ndiye president yo wadzichepetsa, wanena kuti achimwendo ndamva madandaulowa ndikafike kondekha ndikaone anthu aja. Ndiye lero president akudzacheza ndi anthu apa Lunzu, osati msonkhano wa ndale ayi, kulowa kumasamba, kulowa kusomba, katukira uko kumapita kunyumba. Sindale koma kuti ndi anthu amene amafuna atamuona president atankhula naye president. Tiwathokoza Chakwera chifukwa cha mtima wodzichepetsa sikunokoka. Taonako ku Lunzu kuno kunzuzu, taonako a president akupita m'misika koma akagula okha katundu kumacheza ndi anthu. Izizi andale ambiri amachita chaka cha kampeni, amachita munyengo ya kampeni, koma izizi sizofunika kumachita munyengo ya kampeni. Tizichita zimene zizi pa nthawi imene tisakuti kuli masankho kungwakonda anthu mdziko. Amenewo musachedwetse kunsewu kuno, inu mmaona kawirikawiri kuti anthu m'midzimu akawaone. Inu musaphimba president. Lero president afuna achezeni munthu wa Lunzu. Inu a media mukhale kumbuyo president alowe munsika. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Akutero ndithu. Chabwino akutero ndithu
amene ndi achimwendo banda amene ndi nduna yona za local government kufotokozapo amisika ili m'manja mwawo ndiye ndinaona amodzi mwa amene amayankhula apa atsogoleri inu mmachemerera kwambiri imene andunawo amayankhula zina anuja ndinu nani ine ndi Robert Jumbe zina ninda Robert Jumbe Robert inu ndi ndani Robert Jumbe chabudo ajumbe tafotokozani kuti chipa pasani muzipuzali mungochemerera amene amafotokoza ndunawa nchani inu ndi mmodzi mapanga malonda pano ine ndi mmodzi wa chinyamata amene makati utamanga mabizinesi pano pasika magulisa chips pa musa panzikita paluso pompani ndiye mukuti banji ine ndili wosangalala kwambiri kubwera kwa president lero paluso pano akuzatiyendera nga chinyamata amene tiliona kuti tinakatola nkhawa zathu ngati wa chairman pa mafuta ena ndi ena amene tikumana wa mabizinesi tindi mipamba yochepa imene tikufuna be kuti dongosolo la Sangongole imene zilipo zicha akhala kuti unikira ngati komanso ndili wotokoza kwambiri pano pa Lunzu chifukwa cha chitukuko chimene tikuchiona mu ulamuliro wa Chakwera umene pakubwera sewu wa 4 ways umene muzaka zina zonse za ulamuliro enazi sitimauona ulamuliro wa Chakwera tikutha kuona zinthu zosindika sikawathu apamwamba ndiye ndili wosangalala pa chimenecho ngati mmodzi wa mavenda pano pa Lunzu mote atakupasani mpata oti mukumane ndi president siku la lero umene akubwera pano mungauze zotani pofuna kuyamika kwanu mwasonga khale mwina mafuta momwe nawo ine kuwafotokozera president titanda kumana nawo pano ndi kungofuna be kuti atithandizirebe kupitiriza pamene zilipa asasire pompa pikhala kuti pitirizira makamaka ngati achinyamata afe pankhani ya tingongoleti kumasuni ngongoleti pempha kuti kaichene kake kamene kali koyika kwa pakamwambako atitha kumatikirako kocheperako kuti tizikhalabe ndi moyo wa tsiku ndi tsiku ndithu mati mapanga business ya chips munayamba liti business panopo ya chips ndikuta 2 years ndikupanga mbatati simba katenga kunchewu mumapita kunchewu ndiye mumapita nokha pena matomato timangotumiza nawo anthu amene ali ndalama zambiri kuti amukandiponyerako kathumba kathu kamodzi mmenemo mukatero basi kuotchaotcha tikakapeza kandalama kachati basi tipita atumizireso ndiye timafunabe kutithandizira kumene kwapempha ngati abwana president ndi nduna zimene zili ngati amene wa Richard Mundubanda ndi tichoke pa thumba limodzipo tifike mwina pa matumba 3 4 kudzera nga kutithandizira kumene angathandize ngati bwana president nkhuku simaucha nkhuku timaotcha pa chiwaya apo zimenenso zili zinthu zimene zimakhanga zimatitanira malonda a chips pamalo pathu nde mwakambapo za nsewu kumangidwa kwa nsewu nsewu umene waini mukuona ndiofunikira bwanji pano kuti pa Lunzu pano tikakamba nkhani ya msewu mukalekeza ndi mbuyomo mwina mungafotokoze kuti kufunikira kwenikweni kwa msewu umenewu kwa inu mukuona ndikufunikira bwanji ine ndikuona kuti kufunikira kwa msewu umenewu kuti ukula ntchito za mabizinesi pano pa Lunzu chifukwa tauni yathu ndi yayikulu ndithu koma ndi mmenenso pamayendedwera magalimoto tili ndi msewu waung'ono uja magalimoto amayenda mokulanakulana apapa tikuona be unenaona kuti zinthu zake zikuoneka zinthu zapamwamba kwambiri olwenene ndilo usangalala zinthu zapamwamba kwambiri zimene sinazioneponso kuchokera muzaka zonse za maulamuliro ama president ena kufikiranso mu ulamuliro ngati umene tikuyende nawo ngati wa Chakwera pano ndili wosangalala pa chinthu ngati chiti chimenecho ndi zinthu zoti sinaonepo koma ndikutha kuona zinthu zapamwamba kwambiri ndithu zina chamananda Robert Jumbe Robert Jumbe pano pa msika wa Lunzu mapanga business yocha chips mwate zaka ziwiri mukocha chips ndakuthokozani zikufuna zabwino zonse mwasira ndani malonda umene uko ndasiyako munthu amene matanzania yopanga na business fanda aone bwana wani maso ndekha ndisakhale ngati ndapfera kwa anthu koma fanda aone ndithu kuti anafika adi pa Lunzu fuene ndilipo mpanoso ndithu thokoza kwambiri zikomo kwambiri iniyo ndifuna zabwino zonse kapena muli ndi uthenga mwezi omaliza amalawi akuonani ndi kumverani pa MBC Radio 1 komanso pa MBC Television nsanje kuchitipa ndi kunja komwe muli mawu wanje pa zimene zochitika zimene mwaziona ndi maso anu ine mawu anga ndilibe mawu ambiri koma ndikungothokoza ngati bwana president akupesanso nthawi imene ndinamva mamawu awo kunali kuti iwo anali ndi ulendo wakuneno koma achitenga chinthu cha mtengo wapatali kuti ayime pano pa Lunzu atione ngati achinyamata ndi anthu opanga mabizinesi pano pa Lunzu ndiye ndili wothokoza pa chimenecho komanso ndili wothokoza ngati anduna Richard Mundubanda kuyambira dzana mpaka anafika dzulo mpaka na lero pamene tili nawo limodzi zikomo kwambiri ndikuthokozani kwambiri ndifuna zabwino zonse kaoneni nkhani ya chips apa ndi chairman wa mavenda a president zina lija kuyamba ndinda Henderson Ligomeka Henderson Ligomeka a president nda gamro zawo ndi bitu wawo ndimene kufika pano pa Lunzu kompano gamro akhala kutsika galimoto
mukuti bwanji? Ineyo ndosangala kwambiri kuti bwana president azatendera masika pano ndipo ndosangala mutakuona mavenda amene akuonekera ndosangala kwambiri talandira kuno kulunzu a president. Mukhala ndikuthenga utani tsiku la lero mukumva bwanji mtima ifeyo tikumva chimwemwe kwambiri mozatinso mutakuona kuti akuzalowa musika ndiye kuti zina ndi zina mavuto ena ndena aona ndiye ife ndilo akusangalala kwambiri monga ine ngati chairman ndikusangalala kwambiri. Muna kumapetolera nkhulana kumapota president akufika inu ndi mmodzi anthu omwe alandire chabwino mpata mthamange mukakhale kumeneko ziko mukwambiri bwana inunso zabwino zonse ziko mukwambiri. a Henderson Ligomeka amenewa ndithu amene ali wapampando wa mavenda akuno kulunzu kufotokozapo za chimwemwe chawo kuti a president a dziko lino Dr. Chakwera akufika malo ano kuzawayendera ndithu iwowa ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri kwa anthu akuno makamaka mavenda amene amachita business yawo mu msika umenewu wa Lunzu chifukwa chokuti a president akhala akubwera ndithu kuno kuti adza kumane ndi mavenda amenewa. Padakali pano ndiye ndikuona kuti a president akhala akutsika galimoto yawo ifere yafika mbali mwa msewu umene M1 umene uchoka ku Lilongwe kupita Blantyre kapati kwati uchoka ku Blantyre kupita umene ku Lilongwe mukachoka Blantyre kupita ku Lilongwe ndiye msika wa Lunzu uli dzanja la Manzere pamenepa pameneno a president akufuna kutsikira galimoto yawo ndiye akatsika musika mmenemu la msika umenewu ndi mavenda akatulukira mbali ina ya msika umenewu ndiye zimene zichitike masanano ndithu tsiku la lero kuno ku Lunzu mu mzinda wa Blantyre. Pakadali pano tikuona kuti a president akutsika galimoto imeneyi kuti afike musika mmenemu panopo atsika motsogozedwa ndi akuluakulu osiyanasiyana maso nkuona pamenepo pali nduna ija nduna pamenepo komanso ndaona ali limodzi ndi wapampando akuyenda limodzi ndi wapampando wa msika umenewu a Henderson Ligomeka ndi amene ali ndi a president pamenepo ndi amene akuyenda nawo kuyenda mukolido mbali nayi ndiye nalo wa musika foti mbali nayi kuli ma hardware mbali nayi kuna kugulisa zosiyanasiyana kuphatikizapo anthu osiyanasiyana ndithu weva pamene a president akubwera kuno ndi a president ayamba kaye kuima pamene akufuna aone amene akugulitsa ufa pamene pali ogulitsa ufa ndithu ndi amene a president akuyankhula nawo kuti mve kuti akuti bwanji ndiye apa tikuona kuti akufunsa ndithu nkhani yokhudza ufa kuti kodi mwina zikuyenda bwanji pamenepo ndi pakadali pano chochika chokuti a president akucheza ndi akuluakulu ena mwa anthu amene akugulitsa malonda awo pamenepa ndi a president kula ameneyu wachitika mwayi ndithu fota a president akuyezetsa ufa pamenepa akugula ufa pamenewu pamenepa pali matumba ambirimbiri a ufa amene akugulitsa mkulu ameneyu shop ameneyi kaka kuli hardware kutsogoloku kumene akugulitsa ufa amene pali matumba osiyanasiyana a ufa kumene akugulitsa mkulu ameneyi ndi zimene zochitikira ndithu pakadali pano musika wa kuno ku Lunzu. Ndiye pano akuchoka malo amenewa akuoneka kuti akufuna kuti afike malo ena.
ndi pano a president akuyenda alowa umsika akufika no mbali ya kumene kuli masamba kumene amagulisa masamba ndiye kuli kukuwatu kumeneku anthu osiyanasiyana kusangalala kuti ayi president akufika malo ano mutha kungomvera pansi pansipo kuti ayi anthu ndi amenewo kusangalala kuti ayi a president afika mu msika uno wa Lunzu. Mutha kungomva mfuwu wa chisangalalo mu msika umene wa Lunzu. Paka nali pano a president afika pa masamba ndiye akugula masamba amenepo. Akugula okha pa chakufunsa ndalama zingati mupanga zingati masamba akunyamula okha wika pambalipo. Zimene zikuchitika mu msika amene mukwamva akusangalalawo ndi azimayi ogulisa masamba fe kuno kwambiri ndi azimayi ndithu amene akugulisa masamba ndi ena mayenda a president akugula ndithu masamba amene mayi mwakondwatu ndakondwera kwaona bwanawa ndakusangalala kwambiri. Masangala maona bwana kwambiri ndimangomva pawale sikoba ndaona ndekhali maso waona ndathokoza kwambiri zikomo panopo a president achoka amene paja adakali kumasamba konkuno akuyenda ndithu afikanso malo ena a president afikanso malo ena pamene papereka moni kwa amayi amene akugula masamba kwa amayi amene akugulisa masamba kuno pano a chairman aja Henderson Ligomeka akuwafotokozera a president kuti ayi a president kuno kumene timagulisa masamba kuno awa ndi amodzi mwa amayi amene amagulisa masamba kuno. Mutha kumva mawuwo musika muno mwavuta ndithu mwaterera mutha kumva anthu amene asangalalira kuno apa ndi mkulu amene akugulitsa mugulitsa yani kodi ndimagulitsa anyezi pano ndiye mukuti chani boma ndi lomweli palibe kusintha kwasangalalatu mu msika wanzi kwambiri ndili mu msika muno animangira msika wabwino ndikukhalanso munthunzi kwambiri poyamba tinali kumusi kwenikweni uko kumene timavutika ndi mvula kumene timavutika ndi dzuwa koma pano tsopano tili munthunzi boma ndi lomweli akutero mtso muno mutha kumva phokoso la chisangalalo kwambiri kuno tsiku la lero panopo achoka amene amalo amene amagula masamba pano a president akugula afika malo ena amene akugula nyemba sorry. Pamenepa a president afika pamalo pamene akugula mbali naye tikuona pali karoti penapa pali zosiyanasiyana malemon ali pamenepo komanso pali zitheba ndi nyemba zimene zimakhala zosiyana khumitsitse ndi zimenezo msika muno azimayi azibambo kukuwa ndithu kuti yayi akuti boma ndi limene mayi mukusa chani kodi maremba kusacha maremba kwasangalalatu ndasanga kwambiri fotokozani ndasanga wamuna president wathu akutero kuti mayi amene imvani kusangalala kwa anthu amusika kuti ya president zikomo kwambiri kuti mabwera apa tikuona ayimaso ndimene zikuyendera kuno kusika wa Lunzu mu mzinda wa Blantyre kumene a president a dziko lino the Chakwera afika kuno pano akuoneka kuti akadali mbali yomwe ya masamba ayimanso malo ena pena kugula katundu wina pamenepa
akugula kodi amene ni chani nyemba akufusa mtengo wa nyemba za ziwisi zosendasenda penapo akufusa ma cornflower zijamaika mundiwo amaziduladula wika mundiwo zimene akufusa somenepa auza ikani muthumba mutaponyani zimene zaponyani pano kusomba sopano kuchoka kumene kuja ku masamba a president ndekuti afikano ndime ya somba afikano mbali ya somba ndiye akuona kuti kodi somba zoyenda bati ona ana utaka apa ana usipa yakhala panopo ayima pamodzi pamene akuona somba pamenepo kuti somba zimene zapanga zingati tione akugula matemba pamenepa akugula matemba kuchokera kwa ena amene akugulitsa ndithu matemba pamenepa pali somba zina pamenepa pali matemba pali usipa komanso pali ofutsa pali osafutsa uli pamenepo atsogole zina chanda ndine Homax Kalungo ndi somba zanji amene uja palimeta ya matemba mika umozi ndiye paliponya yofusa ine mugulitsa ziwalo ine ndikugulitsa ziwalo chabwino ndathokoza kwambiri mkulu ameneyu agulitsa ziwala ndithu muli zambiri zimene zili kuno ndiye pano panopa zioneka kuti a president akukhota afuna kuti aone pamenepa pali mbali inayi tikuona kuti mango oneka kuti ena wandooneka ngati okupsya choncho ena awa oneka ndi osapsya ndiye akuona ndithu pamenepa kuti nkhani yake ndimene akupanga za mango sopano kuti ayi mafruits akhaleponso afuna aonenso mafruits pamenepo koma ni mbali yomwe ya somba koma mbali inayi ya somba mbali inayi akugulitsako zimenezi mafruits ngati mango podziwa kuti nthawi ino mango madera mwambiri kukhala ngati ayamba kukhwima ndiye kunoko kuli mango ndithu pano amaliza kugula mango aja ndi akunyamuka kuyenda kuti aone mbali inayi kuli somba kudzanja lamanja kwina tikuona kuli mchere kuli zosiyanasiyana ndithu panopa akuyenda adakali mu msika muno wa Lunzu ndi tsiku labwino kwambiri maka kwa anthu akuno mavenda akuno ku Lunzu chifukwa chakuti mtsogoleri wa dziko wabwera kudzawayendera anthu amenewa ndiye pano a president afika malo ena pamene akugulitsanso nsomba pena nena kuti mbali ya dzanja lamanjali lamanzere makamaka tikamayenda ndiye kuti muli somba ndi kusomba kukhawukha ndi malo akulu kwambiri kumene tikunena kuti a president tsiku lalero afika mu msika uno wa somba makamaka msika uno wa Lunzu kuno atachoka kugwira ntchito kucha kuneno anati yayi ndisangodusa pa Lunzu pa ndifikepo ndiyendere mavenda ndimvera mavenda ntchito ikuyenda bwanji mayi mugulitsa chani kodi mayi ine ndikugulitsa mafuta ophikira ndi mazira ndi mchere zinanda ineyo ndine Lufira ndani ya president abwera kuno mukumva bwanji ineyo a president momwe angobwera chonchi ndikuzoti business yanga ipita pasogolo chilichonse chayera chilichonse cha ine pano pachili bwino chatheka tangoponda malo anowa zikomo kwambiri amene ndi amodzi mwa amayi amene amavenda amene agulitsa zinthu zawo mu msika umenewu pano a president aja ndiye kuti atulukira mbali ina ya msika umenewu alowa mkati muja kuzungulira kudzatulukira kumwera kwa msika umenewu ndiye panopa ndiye akuyendano kuti afike mu msewu wa M1 koma pamene akuyenda apa ndi musikabe koma ndi panja chifukwa kuti kudzanja la manzere kuli kudzanja la manzere kuli katundu osiyanasiyana kugulitsako zinthu mbali nayi mahardware katundu osiyanasiyana ndi mmene zilili zinthu pakadali pano ndiye panopo msewu umenewu akwendawu mbali zonse ndi akugulitsa katundu koma akhala kutulukira mu msewu wa M1
mmene tikuona kuti chapambalipa pali galimoto imene amayankhulira mtsogoleri, ndiye kuti posachedwa apa ndikukhulupirira kwambiri kuti akwera pamenepa kuti ayankhule kwa anthu. Fe pano ndi pasonkhana anthu ochuluka amene ali malo amenewa, ndiye ndikhulupirira sanangodutsa yayi fe pali anthu ambiri pano, ndiye kuti president akhala akudutsa posachedwa apa kuti ayankhule ndi anthu malo amenewa. Ndiye tikuona Moses Kunkuyu ndi amene atenga microphone amene akuyankhula pa kadali pano, ndiye tifuna timve kuti pakhala uthenga otani umene afuna kuyankhula ndi anthu kuno ku Lunzu. Tikuona oyimba osiyanasiyana alinso malo ano, tikuona Danlu alipo mpano, ndikuona McDonald Mlaka Maliro nayenso alipo mpano. Pali anthu osiyanasiyana tonapo ndithu akuluakulu panopa president akwerano paja pa mwamba. Anthu Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndipereke ulemu kwa anduna athu a local government amenenso muli SG athu mulandire ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu waukulu kwa Honorable Kunkuyu amene muli anduna athu ulemu wanu. Ulemuso agogo athu atiye kapeni ulemu wanu. Mwachidule ulemu upite ukhale m'malo mwake. Ineyo a president m'malo mwa anthu onse mavenda onse asika wa Lunzu, ine ndiye kuti a president akulandirani ndi manja awiri. A president ine ndi mavendawa ndife osangalala kwambiri chifukwa chakutiyendera kwanu. Bwana mwadusa pompano mwayenda mwapang'ono-pang'ono, takuthokozani bwana, koma pobweranso maona kuti mutiyendere fananu, tikuthokozeni. Bwana ndimafuna ndithokoze kwambiri chifukwa cha chitukuko chimene chikuchitikachi. Bwana mutakuona tipasika pano pachitika ngozi sikulu, koma bwana mukutikonzera malo ano, nsewu konzedwapo, tikuthokozeni bwana. Bwana ndimafunanso ndithokoze kwambiri chifukwa cha nyumba za polisi zimene zikumangidwa. Bwana mutisunga chite business popanda chitetezo. Bwana ndimati ndikuthokozeni, pitirizani zimenezi. Zambiri bwana ndilibe nthawi zothokoza ndi zambirimbiri, koma bwana ndimafuna ndithokoze chinthu chachikulu kwambiri nkhani ya Nifi. Bwana Nifi mbuyomu timalandira mwapo ndi apo, koma bwana Nifi tikulandira mabizinesi lithu tikulandira. Pempho bwana ndimafuna tipempheko kuti mutipemphereko Anifi mfundo zimene amasata asipeseko pang'ono kuti no ana anufe tizilandira maubwino. Pempho lomaliza bwana muwa mabizinesi nthawi ya Fredija bwana anaonongeka. Mmene timachoka kuzalowa nsika wanyuwani bwana mabizinesi anaduka. Ndimafuna ndikupempheni bwana kuti pamene mukuthandizaso nkhani ya Nifi muli azimayi mmene muti mabizinesi awo ting'ono bwana mutangoganizira oloka 50-50 ndiye kuti zithandiza bwana. Ndimafuna ndikusindikizeni bwana kuti boma sili kusintha bwana, boma ndi lomweli. Mukamakhala bwana musikala mtima mwalo pa trading pano muli ndi mwana wanu ligomeka ineyo bwana, ntchito tigwira bwana. Ndithokoze zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri acheya olemekezeka a president
Musika mmene munalowa muli wana azipani zosiyana-siyana. Wa DPP ali mmenemu, wa UDF ali mmenemu, kuthekanso kuti amene mwamgula malonda uchi ngwa DPP. Kuteleku akamanena kuti ayi tikufuna kusintha boma, amanena zoti sinda amene japo yawo. Lero tikamati boma lomweli amene uchatero madzulo ano akukavomera hani imeneyi. Boma ndi limene lili. Zimene ayankhula cheya msewu umene mukonza apa pamafawa anthu ngozi apa. Kuteleku tikamati boma ndi lomweli tikunena ifo cha zinthu zimenezi. Ayankhulawa kuti mwamangira nyumba za polisi, akamati boma ndi lomweli wa polisi amene akugona nyumba imeneji, akamati boma aloza nyumba imeneji. A president anawa utere kumene akuonani akuti bambo wathu wabwera lero. Kutere kumuja madutsa muja akuti lero tadya basi tikudya lero pano. Koma musadawayankhule nduna ya maboma ang'ono mwini wake wa misika bwana akupempheni kuti mwina mukhoza wayankhulatu. Ona bwesje. Kwacha Dr. Chakwera bwana mumadana ndi zoyima pa msewu, koma mene ili Lunzu lero sitinakachitira mwina ayi, mumayenera kuti muyime ndithu. Ndikuthokozeni, koma ndisanatero ndiyathokoze senior chief kapeni. Dzulo tinali pano anayitana mafumu awo ochuluka anatilandira bwino. Ndithokoze mavenda apa Lunzu, tapanga msonkhano opanda ziwawa. Nonse mavenda apa Lunzu zikomo kwambiri, acheya zikomo kwambiri. Bwana mkatimu muli anyamata, muli azimayi, muli azigogo mene maonera. Chimene amafuna iwowo miyoyo yawo izipita pachani patsogolo. Modi inuyo mwatilamula ife kuti nifi imene inu munayikhazikitsa imene apereka mabiliyoni ankhanikhani pano pa Lunzu, komanso misika ina tiwonjezere mayina. Mwanenanso kuti ngongole zing'ono tichotseretu chikole kapena chimene chimatchinga wanthu kuti asalandire ngongole. Ndimafuna bwana ndikuthokozeni, mwayenda simmafunsa kuti iwe kwanu ndikuti ndikugule, iwe kwanu ndikuti chipani chako ndi chani. Inuyo mmangoti uyu ndi Malawi, mchemwali wanga, mwana wanga. Umenewo ndiyo utsogoleri, Your Excellency. Izizi zinakati zititere bwezi zidani kodi zikoma. Chifukwa venda wina aliyense ali apo, kandi muyawo, kandi mchewa, kandi nsena, kandi mtupuka, kandi mulomwe, president wake wa dziko la Malawi ndi inuyo, Your Excellency. Akamati mavuto tifuna titere ku Malawi, mavuto tifuna tilimbane nawo, mtsogoleri wake amanena Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ine chimene chandikhudza kwambiri, mudagulagula katundu mwandiuze la chimwendo akakochepa aka sindingathe kuyendera wina aliyense, agawane pang'ono azimayi akumasamba. Mwandisira 5 million kwacha yoti ndiyapatse msewu. Your Excellency, pompo mudaona azimayi akumasamba, mudaona azimayi osiyana-siyana. Mwanena kuti ndalamayi ipite kwa anthu a business ang'ono. 5 million kwacha cheya andipatsa bwana singongole ndikusira ndipo mpano. Igaweni koma mwachani kodi mwachilungamo. Musatengeranso kuti uyu kwawo ndikulilongwe, kwawo ndikumulanje, kwawo ndikutcholo. Munthu ali apayi sasankha mtundu wa ndani kodi wa munthu. Bora iweyo uli ndani kodi Malawi, kandi we mulomwe, kandi we nsena, Achakwera afuna munthu ina aliyonse. Tikamati muwinanso bwana nkhani yake ndi imeneyi. Mwatilamula timange msika wina wa Lunzu, tikapeza ndalama muchamatuzira tichite. Mwatilamula kuti tikongoletse pakhale magetsi pano usiku, padziwala usiku pa Lunzu. Bwana zimenezo chaka chino Disemba asanafike tichita, tika ma floodlights apa kuti Lunzu awale. Zimenezo wapanga ndi wina, si wina koma ndani kodi Chakwera. Tisakuchedwetseni mutiyankhule, koma timakukondani. Alipo ena anawatuma azimayi awiri atatu kuti azikuwa. Lero ndo azimayi wacha andiyitana ine uko akuti mwakhululukire.
akuti samadziwa zimene akudani kodi akuchita. Koma ife tikudziwa kuti ndinu okhululuka, amenewo aja ndi wana wanu. Modi ifeyo nafenso ngati atsogoleri tinakhululukira, ndipo Mulungu ali kumwamba kutsikitsa madalitso ake pano pa Malawi. President, ndi mawu amenewo ndikupempheni mutipatse moni pano pa Lunzu kwawo kwa Senior Chief Kapeni. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Chimwendo Banda amene ndi nduna akulu muli pano monapo MP mene ndinu wachiwiri wa mtsogoleri wa Malawi Congress Party. Atsogoleri wonse, nduna zonse, Peter Simbi ndi azanu wonse, akuluakulu muli pano. Koma koposaposa go Senior Chief Kapeni. Ukupatsani moniku kuti ndingolankhula mwachidule chifukwa monga ananena pano mpanjira ndi madana ndi zotseka msewu. Koma zikomo chifukwa choti mnalimika mwayi yakuti ndikhoza kulowa kwa mumsikamo nkuona mmene zinthu zilili. Ndapeza achinyamata, ndapezanso akuluakulu ena kuti anayamba business kalekale. Cholinga chathu nchakuti aliyense ngakhale uyo anayamba kale akhale ndi mwayi wothekera kuti business yake itukuke. Chifukwa ntakumana nanu ambiri wa inu amene mdatuma nthumwi zanu, mavenda ndakumana nawo siyanasiyana, mtadandaula za NIC ndi chikole. Ndalina kuti tichotse chikole ku ndalama zochepa chifukwa ambiri sakufuna mamiliyoni, akufuna poti angothandizika ayambirepo. Ndipo zimenezo tipitirirabe nkuonetsetsa kuti muthandizike. Kumene ndikuchokako timakamba za nkhani ya ulimi, titani chifukwa paliponse njala yavuta. Angakhale ino amumsika mumadalira wena alime kuti mdzagulitse. Aliyense afuna adye, koma pafunika wina akalime kuti tidye. Ndiye timakoza ndondomeko imeneyo yakuti tonse tikachita ntchito moyenerera monga amene ali ni polima nkumthandiza, kaya ndi ulimi wa mthirira, kaya ndi mvula imene tiyembekezi chaka chino. Chifukwa chaka chino uzavutika kwambiri chifukwa cha ng'amba. Koma aliyense ali nkuthekera, ndipo amene ali nkuthekerayo athandizike kuti achite bwino koposa. Ndiye tiye tilimbikitsane muja timayimbira nyimbo ya mtundu wathu kuti tiye tigwirizane pokweza dziko lathu. Aliyense tijolera muchikondi, khama ndi kumvera. Tiye titumikire Malawi. Ine ndine mtumiki wa Malawi. Ine ndimatumikira Malawi, sinitumikira mtundu wa munthu ayi. Koma tonse ngati Amalawi titumikirane, tonse tikondane, tonse timverane. Ndipo tikasunga zimenezi tionetsetsa kuti masomphenya wakuti Malawi akhale wodzidalira, wodzidyetsa, wotukuka nzotheka. Ndipo masomphenya amenewo tiwafulumisitsa kuti achitike mwamsanga. Chifukwa ndauza Secretary General Chimwendo, Secretary General MCP, ndauza Baba Malondera amene ndi mkulu wa chinyamata wa MCP, ndidauza Chimsendeza amene amayang'anira za azimayi, kuti wina akachita chipongwe wa MCP asapezeke wobwezera chipongwe chifukwa cha chipongwe ayi. Popeza aliyense ali ndi mutu amaganiza, aliyense ali mpaka amwe amalankhula, ndipo zina zikhoza kulankhulidwa nthawi zina chifukwa chakuti wina wawalidwa pena pake, koma wosamtengera ayi. Tiyeni tikhale anthu odekha, tikhale anthu okonda mtendere, koma so anthu ochita mtendere. Ndi odala kuchita mtendere chifukwa adzatchedwa ana a Mulungu.
tonse tikonse malawi wathu dziko la mtendere, dziko lodalirana ndi lokondana, dziko lofunirana zabwino, dziko limene tonse tikatukuka sakhalira wina kumbuyo ayi. Chifukwa ngakhale cheni cha njinga timataya pakawonongeka pochepa. Tisalole kuti kaya inu ndinu wachipembedzo chanji, kaya ndinu wa mtundu wanji, kaya ndinu wa tauni iti kapena mudzi uti, musakhale inuyo wonongetsa kuti cheni cha Malawi titaye ngati tinopata ntchito, koma tilumikizane tonse mu ungwiro wathu kuti tipambane. Ambuye akudalitseni ndi kufunirani zabwino zonse nonse. Zikomo kwambiri. Pamenepo tamva president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula kwa anthu amene anasonkhana pano pa Lunzu mu mzinda wa Blantyre pa ulendo wake ochokera kuneno kukhazikitsa AIP. Ndi atafika pa Lunzu adaona kuti afunika kuti ayendere anthu mu msika umenewu. Ndi pamenepa atatha kuyendera anthu angosiriza ndithu kuyankhula kwa anthu amenewa. Ndi panasonkhana anthu osiyanasiyana pano amene anabwera chonga chokuti azamve mfundo za President Chakwera amene anangofika mu msikamo nthawi yochepa, koma panasonkhana anthu ochuluka ndithu tsiku la lero. Ndi panopo a president akhala kuchoka posodwa apa, manene kuti koyamba anayamba ndithu alowa kaye mu msikamu, ndipo a Henderson Ligomeka amene ndi wapampando wa msika amenewu ndi amene anatengana ndi a president wenda nawo limodzi kulowa mu msikamu. Ndipo taona president akugula katundu osiyanasiyana, ena kuwafunsa. Tinaona atafika pa ufa ayezetsapo ufa kufunsa mtengo, choka amenepo afika kugula somba, taonapo masamba, afika pena agula zinthu zosiyanasiyana, ngakhale mango amene agula mu msika umenewu wa Lunzu kucheza ndi anthu osiyanasiyana tsiku la lero. Panopa ndithu pano pa Lunzu pakuoneka kuti padzadza ndithu anthu osiyanasiyana, makamaka mavenda amenewa kufensika undu waukulu mmene muli mavenda ochuluka kwambiri malinga ndi apa mpando ake amenewa a Henderson Ligomeka amene anena kuti iwo ndokondwa kuti a president tsiku la lero anabwera kuno kuzawaona, kuzawapasa moni pamene anali pa ulendo wawo umenewu. Ndiye pano a president akwera galimoto yawo, pamene galimoto zikuyenda pang'ono-pang'ono, ndipito wawo wa president kuyenda pang'ono-pang'ono kuti uchoke malo amenewa. Ndiye ine ndine Blessings Kanache malo mwa anzanga onse amene malusa mawu pano, komanso anzathu amene anawo limodzi kucha kuneno pamene a president a dziko lino akunyamuka malo ano kubwerera ku nyumba ya boma kusanjika. Ndifuna kuti ndikuperekeni manja mwa anzathu kuchichiri Broadcasting House komanso kukwacha kuti apitizane kutipatsa mapulogalamu osiyanasiyana. Mwakoma nonse.